Yena ke udedeza ke njengoba usitshilo okokuba ke namhlanje sinaye kuba ke ngolwesibini yazi okokuba ke qho ngolwesibini sibe naye ke apha kule nkqubo yethu nalapho ke sithalele umnombo uthile wesiduko esithile kule ndlu yakwaXhosa kanye ke kule ndlu yomzomnyama kweliphondo laseMpuma Koloni. Ke dedeza masibulise sikwamkele ngale mini namhlanje kuMtazana FM kunjani futhi? Mandibhotise mandibulise BK ndibhotise ke nakumaxhamela ndibhotise kubaphulaphuli ndikwabulisa ke nawo phaa kwibhunga lomthonyama mntwana omhle ndithemba into yobana bayaphila abantu Camaguma wethu. Tata namhlanje sithetha ngesiduko noko esibuqheleka kodwa ke mhlawumbe sinqabile kwezinye indawo kodwa xa usiva abantu bakhona bezithutha siye sisondele kakhulu phaa koomadiba esi siduko esi kodwa ke namhlanje nguwe ke umntu ozosicacisela okokuba omngxongo aba ngabaphi basukaphi bezinze kweyiphi indawo kweliphondo laseMpuma Koloni. Camagu BK masithi ke mntana omhle unqola ukuthandaza ucamagu ke ibe kukubulela ngaloo ndlela ke ndiphinda ke ndibhotisa ndisamkela nomnye umntu mhlawumbi ongenayo. Inyani linene ke mntaka BK esi siduko noko esiqhaphakileyo esi samangxongo. Amangxongo lana mntana omhle ngabathembu baphuma phantsi kwendlu yabathembu. Xa siwuqala kumnombo wabo sawukhumbula into yokubana umthembu yena ngenqu uzele bendifuna nje ube ngathi ubujika kancinci ngoba inethiwekhi iyakuthanda ukuba ngathi iyafuna ukuphazamisa. Ingaba lelishwa ke mntana omhle xa inosenzela loo nto ndivakala njani ngo? Kakuhle kakhulu ke ngoku. Hayi ke kungabhetele mntana omhle. Ndithi omhle imvelaphi ke yamangxongo sidonsa kumthembu. Umthembu ke uzele oonyana ababini uMvelase wazala uNdilo. uNdilo ke ozele uNtongakazi wazala uBhumoyi wazala uMncotsha kodwa ke thina ke sizawuhlala phaa kulaa ndlu kaBhumoyi kuba kaloku ibingabona abantwana bebenobukumkani oBhumoyi abayana nesiduko de sithi bona bambhensele sivele phaa kuBhumoyi ngenqu. Xa sisehla ke mntana omhle uBhumoyi uzele uCeduma ozele uMgudi ngoyena ke uzele uMngxongo. uMngxongo lona ngeyona nkosana okanye mhlawumbi ngoyena mntu ebeselungelweni lokuhlala kwisihlalo sabathembu namhlanje. Qha ke kwaye kwenzeka into yokubana xa kufika isizwe samaqwathi bahambe naye uMngxongo ingumntu oyobabela ebabonisa ke nemihlaba. Ze wamandelwa ke uMngxongo lona sesisikhundla into yokubana ekumnandi kangaka nakuba inkosi wahlala ke nesi sizwe samaqwathi kuloo ndawo ebehleli kuyo. Waze kwazaliseka ke mntana omhle isigama esithi Ntsundu. Njengoba kusithiwa Ntsundu phaa kuye waba nguNtsundu ngenxa yento yobana wathi waphiwa iinkomo ezimnyama sesi sizwe ke samaXesibe okanye mhlawumbi ndithi amaqwathi ukuyicacisa ngeyona ndlela ipheleleyo. uMngxongo ke mntana omhle uzele yena uMphosesebeni. uMphosesebeni ongoyena mntu uyandise kakhulu le ndlu yamangxongo ngoba uzele uBomvu wazala uNonzaka wazala uMpofu wazala uMbuwane wazala uDakada. Phaya ke mntana omhle kumabomvu kwaphuma ke oNgubhane kwaphuma uNgxitho kwaphuma uHlazo. Ziziduko ke mntana omhle zamangxongo zonke ezo okanye mhlawumbi umnombo wamangxongo ume kwezo zindlu ezo. Ngakho ke amangxongo ke xa wezilanda de afike nasebuthembini kodwa ke ndiveze BK indawo ethi mntana omhle amangxongo lana azehlulile ngokwezi zindlu ndizikhankanya umzekelo phaa kumbomvu kuNonzaka kulantuza kuMpofu abangoonyana bakaMphosesebeni. uMphosesebeni ozalwa ngumngxongo ozalwa ngumGudi wabathembu. Kukho abazibiza ngento yokubana bona bangamangxongo abomvu, kubekho abazibiza ngento yokubana bona bangamanzaka, kubekho abazibiza ngento yokubana bona bangamampofu. Yindlu inye leyo ngumnye lowo ngamangxongo manye lawo qha nje ukuzibiza nje ngalo ongoyena mntu aze ngayo yena njengona sikhankanya ngoonyana ababehlukileyo kodwa ibingumntu omnye. Xa siya ke kwindawo amanzaka maninzi kakhulu kwicala laseMatatiyela. Kanti ke ngoku aba bakambuwane bakula macala woqhorha ze abe maninzi la kaDakada amangxongo kwicala ecofa imvaba. Ze amangxongo ke ngoku la angamanye okanye mhlawumbi ayindlu enkulu axhapheke kakhulu kulo mhlaba ke kweli cala lamaXhosa kwakagcaleka kweli cala lamaXhosa. Ngakho ke zibe kanjalo mntana omhle ezi zindlu zabo. Camagu Teteza ndiyakuva because yeyona nto ibindibhide okokuba abantu babe nongqulomsila uphinde ube bethetha ngonyemnyemi kwabona aba kodwa ke noko endicinga uba noko ifakele kodwa ke esi siduko naso sezinye zeziduko mhlawumbi esithi ke njengoba usitsho okokuba noko sithanda ukuthi tshitshilile kweliphondo laseMpuma Koloni asinqabanga. Siduko mhlawumbi esi ongathi wena mhlawumbi ezinye zezinto abaqhayisa ngazo zindoni.
Mntana omhle into endingayikhankanya apha kwesi sizwe siqinileyo esikwaziyo futhi kunjalo nje kokuzimela, kodwa ke ngabantu boxolo aba kuloo nto leyo. Ngoba umzekelo sawukhumbula into yokubana unobangela lwanamangqongqo lana agcwele kakhulu lo mhlaba kaGcaleka athi emveni kobana indlu umntose ozalwa kunye nomngqongqo yena ngenkqu eqhubekeka nendlu yabaThembu. Umntose ke sawukhumbula ngulona ke osiphathe loo dlomo nazo zonke iikumkani zabaThembu ezaziwayo namhlanje zivuma phantsi kulaa mnombe kaMntose. Baqonda ubana abanolwa negazi labo kubhetele bahambe babhaca bayoziqala iqala elitsha phaa kule mhlaba kaGcaleka bazifaka phantsi kwenkosi ke yamaXhosa. Yiloo nto ke ibangela uba mandithi ngabantu noko abalaziyo uxolo, nangona bekwazi ukuphakamisa ikrele xa kufuneka bephakamise ikrele. Bazenzele kakhulu ke igama emveni kokusweleka kakumkani ke uNgubengcuka kuba bona ezabo izandla noko zazingemdakanga ngamayirha abantu abenza besiganeko sasingcolile kuloo nto le. Ngakho ke ndizama ukuthi ke mntana omhle ngabantu boxolo ngabantu bothando wabo. Camagu. Ukanti ke esi siduko njengokuba sisijonga ngale mini namhlanje Masoka, mhlawumbi ke imicimbi abayenzayo yakwantu ayohlukanga kangako kwezinye iziduko, kodwa ke isilo sekhaya sesi siduko mhlawumbi sesiphi sona sibalaseleyo. Mntana omhle, xa sisiza apha kwisilo ngokokwahluka ke kwabo umzekelo kubana omnye wabo wathiywa ngumpofu ngenxa yoba wabulala impofu leyo, uyawufika kuthe sabe ke kodwa esona silo sabo sigqwesileyo yingwe mntana omhle, esona silo sabo sigqwesileyo. Kodwa ke esasemafini bayafuna ukuyikhankanya nabo inkonjana phaa kubo, kodwa ke yinto leyo noko endiqondayo uba noko iyacaca kuba kaloku le nto isisilo mntana omhle ihamba nemisebenzi. Ngakho ke xa imisebenzi sithi lona ubonile nalo wathi ubonile, asikwazi uba sithi esinye esincinci kunesinye. Ngakho ke zime ngolo hlobo mntanekazi. Hawu, hayi ke Dedeza masibulele kakhulu ngeli xesha, kodwa ke uyayazi okokuba ke phambi uba sesiyakhulula siye sibe nalo mbuzo kokuba sithi badume ngantoni oomngqongo aba? Mntanekazi, into endingayikhankanya namhlanje ndingathi hayi bona apha ebucikweni bagqwesile mntana omhle, banobuciko obuninzi. Xa udibene nomngqongo uza kucikozela into uqonde ubana le nto lena bendingayiboni uba iyiyo, ngoku akucikozele de uyibone. Ngoku ungafuni ukuvuma uzibhaqa sawubona uba ngoku ndiyavuma ngenxa yobana ukucikozele wancama. Ngakho ke mntana omhle into esingenoyishiya apha kubo yimpatho mntana omhle, nokwazi ukucingela abanye abantu. Ngabantu abanobuntu kakhulu bayakwazi ukuhlalisana nabanye abantu, leyo into asinokubavimba yona mntanekazi. Camagu. Nami endibaziyo banjalo, banjalo exactly. Kodwa ke umbuzo wethu Dedeza phambi uba sikhulule yazi okokuba nawe uyinxalenye yemibuzo yangoLwezibini. Namhlanje eyona nto siyiphawulayo okokuba kweli xesha sikhoyo, ngakumbi ke kuloo ndawo sikuzo thina apha ezidolophini okanye ezilokishini, yinto yokokuba abantu abasayizimathi imicimbi yesintu okanye imicimbi yesiXhosa, ngakumbi ke imigidi njengoba sele isondele ngenxa yezimemo. Abantu bathi hayi andinokwazi ukuya emangqongweni because zange ndisifumane isimemo. So ke namhlanje besibuza okokuba wena uyakwazi ukuya ungamenywanga njengokubona umsi uqonda bathini, hayi noko amadoda angarhanga ubuhlanti, ndiyaya nami ndiyaphakamisa ndiyakhona. Kweli xesha sikulo zithini zakho iimbono kuloo ndawo? Mntaka BK, nawe ke maxhala simemele libuyambo njengobana ke sikulaa maqumrhu sikuwo. Nale into siyenzayo ndiyacinga into yokubana ekwakwenza msebenzi mnye. Loo nto leyo ke BK iveza ngokupheleleyo mntanekazi into yokubana ayonto ifanelekileyo le de kube kanti uzawulindela isimemo ukuze ukuye kumcimbi wesintu. Masikhumbule le nto BK, umfazana mntana omhle unomsebenzi wakhe xa kusenziwa isisusa. Umfana unowakhe umsebenzi xa kusenziwa isisusa. Idodana okanye umpondomhlophe unowakhe ukuyohluka kumaxhego. Ngakho ke mntana omhle abantu funeke bakuthathe mntana omhle ukuzikhukhumeza nokuziphakamisa, bakubeke ecaleni, bahoye uxanduva nemisebenzi yabo. Andinothi ndingumfana mntana omhle phakathi kwaselalini ndithi andizuya phaa nkubana ubhuti wapha akhe akandixelela ubana kubanjwa inkomo phaa namhlanje. SingamaXhosa mntana omhle sithi asibizi, asigxothi kwaye futhi sithi kungaqhuma kubasiwe. Loo nto ithetha into yokubana ke kumelezekile ke mntana omhle elo nalo mntu alolali akwazi ukuya. Izinto ke mntana omhle esingenokuya ke kuzo okanye phofu mandithi phambi mandidlulele, kubalulekile mntana omhle nabenizisusa xa befaka ingxelo bathathe ingxelo ibheke elalini. Xa iya elalini ke mhlawumbi ibana ninosibonda okanye mhlawumbi nenkosi, kubalulekile into yobana ngemhla othile phaa emathileni mela bunja yabuya amakhwenkwe, ilali itsho iyazi, izayiva mhlawumbi ngosibonda okanye izayiva ngenkosi. Nezo zinto zibalulekile uba nalapha kwabantu benza umsebenzi balithathe uxanduva olunjalo. Kanti ke kwezinye izinto ke ezifana nee-21st birthday nezinye izinto, elowo nalowo yileyo ke ngoku mhlawumbi ngokwezihlalo kuba ke ngoku namhlanje sesiphila
kumela kunabantu abanezitulo ezibaliweyo xa kusenza umcimbi kube kwizitulo zibe 15 ongenasitulo uzawuma ngenyawo athiselela ngapha into engenabuntu ke leyo kwafuthi endingayikhuthaziyo mna kwala micala zizinto ezinjengezo into enoda zibambe kuzo kodwa kuyinto ayazi into yokubana lena sesizathu lena sisisusa umzekelo into ezinjengomigidi nezinye into obheka phaa noko xa ungwalolala unode ubambe inhliziyo nobana hayi yami leta khange ifike kuba kaloku wena ngumfana okanye intombi kuloo lalo okanye mhlawumbi ngumama okanye ngumendi okanye ulixhego lokhaya ngakho ke kumele zikile uthatha uxanduva luxanduva olungumsebenzi wakho kuba kaloku sathi iPeta kaBK xa siluthatha uxanduva lobana sibe ngamadoda sayazi uba ikhona imisebenzi yosilandela ngoku asikwazi ke ngoku into yobana siphakamise izandla sithi hayi andibizwanga mna khange ndixelelwe noko indoda iyanela kokuva ngelizwi lenye ingadanga kandibizwa ngulo walo mcimbi camagu mntanomhle Camagu Teteza phuma esibhedlele wagqibile amayeza inkosi kakhulu tata. Camagu mntanomhle. Camagu. Kanti ke lo bibuye ke uTeteza ngokwakhe sitsho ke ngale